Hia es onse Jeschicht. Subscribe to disem Channel, drekj opp dän Dumknoop un vejät nich nenn to schriewen en de Kommentaren, von wua du dise Jeschicht aunhorchst. Daut moakt secha, daut väle Mennoniten met onse Jeschicht bekaunt woaren. Ditmol noch wada mea von waut wie un onse Elren opp eene mennonitische Farm en Chihuahua, Mexiko jedonen haben, aus wie doa en de 1930a un 40a Joaren oppwossen. De Mennoniten buden de Wenj von äare Jebieda en Mexiko woll boolt aula met Leemtäajlen ooda Adobes. Oba äwajens buden see Wonhus, Staul, Spikja un Maschinenschaup noch lang emma gaunz no traditionell mennonitischem Stiel. Daut heet, de gaunze Enrechtunk von Stowen äarem Wonhus, de Enrechtunk en Staul un Schien, de Däarenjerefta un de Däaren, de Fenstren un de Fenstarämes, de Mot un daut Jeschekj von äare Wonhiesa un Staulinj, aules wort opp väle Buares äare Wirtschoften noch lang emma gaunz krakjt no lang häajebrochte mennonitische Väaschreften ooda Blueprints un Moten jebut. Oba wan de Mennoniten äare Wonhuswenj uk von Leemtäajlen ooda Adobes oppjemieet worden, dan wort doch de Bän un daut Dakframe von Holt gaunz no oolt häajebrochte Oat, Mot un Jeschekj jemoakt. Äa Bustiel bleef deselwja, wan maun uk aundret Material brukt toom buen. Daut heet, Dak un Bän worden von Buholt soo jebut, aus äare Väaväta daut en Kanada un en Russlaunt aul hundade Joaren jedonen hauden, wan maun de Jebieda nich met eenem Ieeddak muak. Wan wäa een Ieeddak muak, dan haud daut Hus natieedlichawies kjeenen Bän, dan de Ieeddäakja musten väl plauta jemoakt woaren aus de Wallblajchdäakja, soo plaut, daut de Ieed nich too leicht rauf schäld, wan mol schwoare Räajens kjeemen. De Wallblajchdäakja muaken daut Jebied, besondasch en de heete Joarestieden, von bennen emma sea heet, wan de Sonn doa dän gaunzen Dach nopp schient. Dan domols wort de Bän noch nich isolieet, soo aus daut vondoag mieeschtens woat. Un wan de Sonn daut Jebied met eenem Wallblajchdak derch dän gaunzen Dach von bennen oppjehett haud, dan kjeeld daut doa bennen manchmol derch de gaunze Nacht nich jescheit auf. Oba de Ieeddäakja doajäajen, dee hilden daut Jebied von bennen väl kjeela derch dän gaunzen Dach, uk wan de Sonn doa dän gaunzen Dach nopp schient. Dan de 4 bat 5 Zoll dikje Schicht Ieed opp däm Dak, wan daut schmocke witte Ieed wia, onen too väl Steenakjes, daut wia eene goode Isolierunk, toom de Hett nich soo sea derchtrakjen loten. Un wan een Wonjebied met eenem Wallblajchdak dan uk noch von Holt jebude Wenj haud, dan wort daut doa bennen en de heete Joarestieden noch väl heeta, wiels domols uk de heltende Wenj noch nich isolieet worden. Doajäajen bleef oba een Jebied, waut beides haud, een Ieeddak un Adobe Wenj, noch kjeela. Kjeen Jebied bleef aun eenem Dach, wan de Sonn derch dän gaunzen Dach sea heet jeschänen haud, kjeela aus soont, waut Adobe Wenj un een soojenaundet Ieeddak haud. Vondoag jeft daut en Chihuahua mank de Mennoniten aul mau gaunz weinje Adobe Wenj Jebieda, un ekj jleew uk nich, daut et vondoag noch irjentwua mank onse Mennoniten een Ieeddak jeft. Veleicht weeten onse Kjinja un Grootkjinja goanich mea, waut een Ieeddak es. Oba väle von ons, dee wie aus Kjinja un Jugent en Mexiko unja soone Ieeddäakja jewont haben, wie haben dee bestemt noch nich vejäten. Veleicht doawäajen nich, wiels dee, wan daut mol lang sodad, doch nich emma gaunz dicht hilden. Un wie Junges haben dee Ieeddäakja veleicht uk doawäajen noch nich vejäten, wiels wie em Farjoa ver de Räajentiet, wan de Doag jrod aum heetsten wieren, manchmol noch wada musten mea Dakieed holen un opp de Ieeddäakja un oppschauflen. Goode Dakieed, woone vom Räajen leicht soo dicht schluach, daut daut Räajenwota nich leicht deep en de Ieed entrock ooda nentrock un uk nich leicht vom Dak rauf wosch, soone jeef daut en däm gaunzen Bustillos-Tol nich sea väl. Un wäa een Ieeddak jemoakt haud von nich gaunz rajchte Dakieed, dee haud dän Trubbel, daut sien Dak lakjsch wort, nich dicht bleef. De mexikaunische Kjlienfoarma äare Jebieda hauden to jane Tiet uk mieeschtens Ieeddäakja. Aus de goode Dakieed en onse Omjäajent en Chihuahua knaup jeworden wia, dan noagelden eenje Buares onjefäa twee Schoo uteneen, twee bie Veasch opp äa plautet Dak nopp un schedden de Dakieed tweschen de twee bie Veasch wada han un noagelden Wallblajchploten doaräwa. Soo kunn de Ieed emma noch aus Isolierunk deenen, oba de Ieed speeld nich mea vom Dak rauf. Daut jratste Poat von onsem Wonhus en Bloomenuat haud uk een Ieeddak, un wie leesden daut Probleem von knaup jewordne Dakieed uk opp disem Wajch. Wan een Bua sikj daut en Mexiko en de ieeschte Joaren leisten kunn, dan muak hee uk siene Fluaren em Wonhus von Holt, un zwoa uk gaunz no oolthäajebrochte Oat un Mot. Mieeschtens von sass-zolje, soo aus wie daut domols nanden, jefadade Bräda. Dise heltane Fluaren worden mieeschtens fuaz nie goot jeforwen un musten dan räajelmässich wada jeforwen woaren, wan dee en goode Ordnunk bliewen sullen. Un daut kunnen väle von onse Buares sikj en de 1930a Joaren noch goanich leisten. Un wäa sikj de heltane Fluaren nich goot leisten kunn, dee muak manchmol weenichstens de Kjäakj- un Ätstowfluaren en sienem Wonjebied von stoakjem Leem, muak Leemfluaren. Maun muak dise Fluaren von leemje Ieed. Mank leemje Ieed wort jenuach fien jekjlunjdet Stroo ooda Pieedsmest mank jekjnät ooda mank jekjlunjt, soo daut de Leem nich veplautzen sull, wan dee drieejd. Un dan wort eene dikje Schicht von disem Leem äwaaul en de Stow aus eene Flua von Akj to Akj en de gaunze Stow nenjeschmäat. Wan maun de rajchte leemje Ieed doatoo jefungen haud, dan wort de Flua eenjamoten goot hoat. Wie haben en onse Kjäakj un Ätstow uk noch väle Joaren soone Leemfluaren ooda Ieedfluaren jehaut. Un dise Fluaren kjlinjden langsom ut, soo daut dee han un wada nie jemoakt woaren musten. Ekj weet noch, woo ekj bie däm Leemreedmoaken fa onse Kjäakj- un Ätstowfluaren met huach oppjekjrempelde Lempen tiedenlang met boafte Feet dän Leem derchkjlinjen un reedmoaken halpen must. Opp dise Ieedfluaren streiden onse Sestren mieeschtens jieda Dach fresch een bät Soagenspoonen opp, un dan hilden dee sikj eenjamoten rein un sagen uk gaunz schmock. Un wan de groote Mäakjes dise Fluaren aum Sindach noch soon bät extra schmock loten moaken wullen, dan schedden see de groote Lachakomm voll Soagenspoon un muaken doamet schmocke äwareene Figuren äwa de gaunze Flua. Daut sach noch werkjlich straum. Un nu waut von Zementfluaren. Zementfluaren wullen fa väle Joaren faust kjeene mennonitische Buares un besondasch äare Frues nich en äarem Hus haben. Nich emol en Stallings wullen onse Elren Zementfluaren haben. Ekj erinna mie doaraun, daut väle Frues un uk Mana domols sea väl doavon räden, daut de Mensch Rietinj kjrieech von opp Zementfluaren romgonen. Soogoa jleewd maun en jane Tiet, daut de Schwien von Zementfluaren Rietinj kjrieejen. Oba en de 1950a Joaren fungen eenje Mennoniten opp de Manitoba un Swift Current Siedlungen en Chihuahua doch aun, Zementfluaren to moaken. Maun funk en Cuauhtémoc aun, de soojenande Mosaicos, eene Oat Zementtofeln, to moaken, un boolt muaken uk Mennoniten soone Mosaicos. Un ekj erinna mie doaraun, daut en Blumenort weenichstens twee Buares wieren, woone en de Aunfangs 1950a Joaren niee Wonhiesa buden un doa bennen en aule Stowen Mosaikofluaren muaken. Oba väle aundre Lied räden domols noch sea väl doavon, daut see kjeene Zementtofelfluaren en äarem Wonhus wudden haben wellen. Oba von doa aun fungen doch emma mea mennonitische Buares un uk Mexikauna aun, straume Mosaiko- ooda Zementtofelfluaren to moaken. Aus dit eemol dän Aunfank haud, dan dieed daut nich sea lang, dan muaken sea väle Mennoniten en Chihuahua äare Fluaren entwäda von zementne Mosaikotoflen ooda see gooten dee eenfach von Zement. Vondoag buen de Mennoniten en Mexiko uk de Wenj fa äare Hiesa entwäda gaunz von Zement ooda see buen dee no nuadamerikaunischem Stiel gaunz von Buholt. Un wäa siene Huswenj von Zement but, dee jit uk siene Fluaren em Hus mieeschtens von Zement. Un wäa sikj daut leisten kaun, dee lat opp däm Zement straume Tofeln noppbacken, oba sea väle Fluaren en mennonitische Wonjebieda sent en Chihuahua vondoag bloos jegotne Zementfluaren, woone dan oba mieeschtens jefarwen woaren. Emma mea Lied lajen opp äare Zementfluaren straumet Linoleum nopp ooda Carpet. Oba de Mennoniten, woone en Chihuahua äare Wonhuswenj vondoag von Holt, soo no kanadischem Stiel buen ooda buen loten, dee moaken uk de Fluaren mieeschtens von Holt un lajen doa dan Linoleum ooda Carpetfluaren nopp, soo aus wie daut hia en Kanada uk aula doonen. Sea weinich Fluaren woaren doa vondoag von Holt jemoakt un jefarwen, soo aus maun daut en onse Kjinja- un Jugendjoaren mieeschtens deed. Uk de Bän haft nich mea de 3 bie 10 ooda 3 bie 12 Zoll jefoawde Baulkjes met 6 Zoll Bräda, jefoawde Bräda doabowen. Aules, meist krakjt aules, woat doa vondoag soo gaunz aundasch jedonen, aus daut en onse Kjinjajoaren jedonen wort. En Blumenort, Numma 22, wua miene Fru un ekj oppwossen un wua wie 3 Joa en däm Schoolhus wonden, doa wieren de 6 Zoll Fluabräda jefoarwen. Oba aus wie lota en Kronsgoat em Schoolhus wonden, doa wieren de Fluabräda nich jefoarwen, un wan de heltane Flua nich jefoarwen wia, dan worden de Bräda boolt sea spelrich. Un wan de kjliene Kjinja, ea see daut Gonen jelieet hauden, opp soone Fluaren romkroopen, dan wieren de Winjel manchmol voll kjliene Spelakjes jespekjt. Eenjemol spekjten dise kjliene Spelakjes uk derch de Winjel derch un uk noch derch de Hut. Onsen George hab wie een manjet Mol soone Spela ut siene Noasbacken rutpulen jemusst, wan hee opp dise Flua romjerutscht wia. Von miene Jesalschoftsbreeda, met woone ekj en onsem Darp Blumenort en Chihuahua, Mexiko toop oppwoss, läft nu aul mau bloos noch eena. De aundre sent aul aula jestorwen. Un ekj haud aul mol waut doavon vetalt, waut wie doa aus junge Junges jedonen haben. Nu well ekj noch mea doavon vetalen, waut wie doa aum Sindach Nomeddach manchmol jedonen haben. Un nu waut von de Ejidos, de mexikaunische Kjlienfoarma, woone en Chihuahua om de mennonitische Kolonien rom wonden, un von woo dän äa Rentveeh, Pieed, Mulasch un Burros ooda Esels, en de Winta- un Farjoamonaten opp de Mennoniten äarem Launt loosgonen leeten. Von woo Hundade von de mexikaunische Foarma äare Tieren sikj monatenlang daut Fooda selfst säkjen musten, un woo dit Veeh de Mennoniten manchmol eene groote Laust jeworden es, besondasch en de Farjoamonaten, wan dit Veeh bloos nuscht mea to fräten funk opp däm kolen, manchmol toom jratsten Deel romjepläajden Launt. Un uk noch waut doavon, woo dise loos romdriewende Burros aum Sindach Nomeddach fa mennonitische Junges eenjemol een Tietvedriew jewast es. Om de mennonitische Kolonien rom wia fa väle Joaren een Stacheldrottun. Un uk de mexikaunische Kjlienfoarmagruppen, de Ejidos, hauden soo eenen Stacheldrottun om äa Akjaslaunt rom. Dee hauden uk jemeensome Weidlauntflekja, weenichstens manchmol. Dise Tieninj, Mexikauna äare un Mennoniten äare, vesocht maun von wan em Farjoa de tiedich jeplaunta Mais, de Korn, oppjegonen wia, bat em Hoafst de Arnt vom Launt jebrocht wia, en Ordnunk to hoolen. Wäarent dise Tiet sull noch nich een Hakj oppjeloten woaren. Ekj erinna mie noch doaraun, daut dise Tieninj, wua emma een Wajch derch soo eene Fens jinkj, Hakjs hauden, woone jieda eena, dee doa derch foaren wull, ieescht opmoaken must un uk wada toomoaken sull. Manchmol wia daut wäm too väl Oabeit, daut Hakj wada tootomoaken. Un wan wua wäa soo een Hakj oppjeloten haud, dan jinjen Burros, Rinda, Mulasch un Pieed doa derch un opp Jetreidflekja nopp, nich mau opp de Mennoniten äare, oba uk opp de Mexikauna äare. Un wan doa wua soo een Hakj wia, wua väle Menschen jieda Dach derchfuaren, dan stunden doa mieeschtens kjliene mexikaunische Junges reed un muaken daut Hakj jieren fa jieda eenem op, dee doa derchfoaren wull, un muaken daut uk wada schmock too. Oba dan wullen dise Junges uk jieda Mol een cinco, een 5 centavo Jeltstekj doafäa haben. Ekj weet noch, daut wan ekj en soone Moonaten, wan aul de Hakjs too sennen sullen, noch mol met no de Staut foaren kunn, dan must ekj daut Hakj buta Cuauhtémoc op un too moaken. Ekj weet daut nich krakjt, von wanea dise Hakjs nich mea doa jewast sent, oba ekj weet, daut dee opp väle Städen noch en de 1950a Joaren doa wieren. Un wiels väle von de mexikaunische Ejidos ooda Kjlienfoarma äare Arnt em Hoafst mieeschtens aul schwinda von äarem Launt raufjebrocht hauden aus väle Mennoniten, dan vesochten dee aul tiedich äa Vee loosgonen to loten, wan opp de Stoppelflekja noch sea väl Fooda toop to läsen wia. Un daut wort manchmol een grootet Problem fa soone mennonitische Foarma, woone noch väle von äare Howahocken ooda uk äare Maisoaren, Mais un Maisstroogoawen opp äarem Launt stonen hauden. Soone loosjelotne Häaden Rinda, Pieed, Mulasch un Esels kunnen en eenen Dach ooda uk manchmol äwa eene Nacht sea väl Schoden aunrechten mank Mennoniten äare Howahocken. Hia bräakj wie wada auf fa dit Mol. Näakjstet Mol noch mea von de Mennoniten äarem Problem, woont see met däm mexikaunischen Romdriefsvee opp äare Siedlungen en Chihuahua en Winta- un Farjoamoonaten fa väle Joaren jehaut haben. Bat näakjstet Mol, ekj sie George Rempel.